Cette fois, j'ai décidé d'entreprendre la descente du Rhône de Lyon à la mer en canoë à la force de mes bras. Le parcours est parsemé d'obstacles, avec le passage de 12 barrages. Long de 360 km, je traverserai 7 départements. Le Rhône, la Loire, la Drôme, l'Ardèche, le Vaucluse, puis la Camargue dans les Bouches-du-Rhône, pour terminer en Méditerranée, au Sainte-Marie-de-la-Mer. Je me suis donné 16 jours pour défier en solitaire le fleuve le plus puissant de France. La descente du Rhône de Lyon au Sainte-Marie-de-la-Mer, donc un parcours de 400 km environ que je vais essayer de faire en 16 jours, peut-être plus selon la météo, parce que pour l'instant j'ai un soleil de fou, mais ça va pas durer, donc voilà, peut-être que le parcours sera parsemé de quelques pauses, question de ne pas prendre trop de risques. La descente du Rhône remonte également le temps, car l'héritage historique est extrêmement riche. Comme ici à Viviers, cette antique cité médiévale est parfaitement préservée. Elle est également célèbre pour sa magnifique cathédrale qui est anecdotiquement la plus petite en France.
c'est parti. Eh ben putain, j'ai frôlé la catastrophe. Je suis actuellement un peu plus de la moitié de la descente du Rhône de Lyon à la mer. Donc j'en profite pour faire un petit débrief. Donc c'est absolument incroyable, c'est magnifique. Et je pense que ce qui me marque le plus le long du Rhône, ça va être la multitude de paysages et d'ambiances que vous pouvez rencontrer tous les jours. En fait, ça laisse aucune place à la monotonie. À aucun moment, vous allez vraiment vous faire chier pendant une journée.
if I could save time in a bottle. The first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know you're the one I want to go through time with. If I had a box just for wishes and dreams that had never come true, the box would be empty except for the memory of how they were answered by you. And now the end is near, and so I got to face the final curtain. Friends, I'll say it clear and state my case, of which I'm certain. Putain, je suis à la mer. Je suis arrivé, je me retrouve balancé en pleine Méditerranée. C'est énorme. Il n'y a plus rien autour que la côte. Mais voilà, il y a de l'eau à perte de vue. Enfin, c'est la mer quoi. Il n'y a plus de voitures, plus d'autoroutes, plus de barrages, plus de mes couilles, il n'y a plus rien du tout. C'est fou. Ah, je vais m'allumer une bonne clope pour profiter. Mais putain, c'est énorme. My fill, my share of losing. Now, still subside. Find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a sly way. Did it my way. What is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels. Not the words, the words.
La mer n'offre que l'intensité de ses coups. Et parfois, l'occasion de se sentir fort. À vrai dire, je sais peu de choses de la mer. Mais je sais qu'ici, elle est comme ça. Et je sais l'importance dans la vie, non pas nécessairement d'être fort, mais de se sentir fort. De prendre sa propre mesure. De se trouver une fois au moins dans la condition la plus ancienne de l'homme. D'affronter seul la pierre aveugle et sourde, avec pour unique ressource ses mains et sa tête.